Esto es Honduras. Honduras es bella, es increíble. Y si decides moverte para hacer algo por tu vida que no sea estar jodiendo a nadie más, pues te aconsejo, vete a una montaña. Ve a una montaña, graba lo bonito que tiene nuestra tierra, anda a compartir lo que tiene Honduras y verás cómo se siente diferente hacer algo por ti que sea bueno. Así que este es mi contenido y gracias por ver mis videos.